could be. Steering sé agus tabla nó grafa úsáid got nó ar lí eile scríb formula chun n a scríb dermi s áid ar bé n an lín exna I géim s de heicah. Boom. So a céim annoyed, right, agus tá úsáid céim annoyed mar dúirt siad céim s. So céim éigen céimid x anta ein céim annoyed tá ceire x we have héindó trí cahar. Céim héin we have héindó trí car cúg sé seacht. Céim dó we have héindó trí car cúg sé seacht ach né de. Came with 3, we have héindó trí car cúg sé seacht ach né de héindó dodó trídig. Okay, so scríb me iad goléir anseo, agus mar is gná tá mé an fecant ar an céad de friocht. Okay, so cahar go dtí seacht, den comproid, tá tú dul sús brónarm, tá tú dul sús 3. Seacht go dtí de, tá tú dul sús 3. De go dtí trídig, tá tú dul sús 3. So tá an céad de friocht ar cóvéid. Cíléonn sé sin, nó tugann sé sin le fios, go bhfuil seicamh líneach